Nyob zoo tsoom saib sawv daws, nej saib kuv cov tshis ntawm no mas kev noj tshaj plaws li na. Nyob tej ntug kev li qhov nej pom ntawm no xwb tab sis mas kev noj tshaj plaws li na. Noj tej niag nroj ntug kev ntawm no mas noj li qab npaum li qhov nej pom ntawm no na. Mom los. Ob niag tom no noj qab tshaj plaws na, tej ntug kev xwb na. Noj kiag tej ntug kev ntawm no xwb na, tab sis mas noj qab tiag tiag li. Qhov tsis qab mas tsis hais li na. Kev noj tshaj plaws, noj tej ntug kev no mas noj mas lub ncauj mas yeej tsis saus kiag li na tsoom saib sawv daws. Nej puas paub hais tias yog vim li cas tsis yuav kev noj tag npaum li no na? Yuav tsum txawj yug thiab nws noj qab thiab os, yog tsis txawj yug mas tsis noj li qhov nej pom ntawm no thiab na. Noj heev npaum li nej pom ntawm no, tus kuj noj loj tshaj plaws thiab na. Ub, niag ntsej muag los no cas tseem khiav tau thiab ne. Tsis los noj tom no thiaj li zoo saib os. Ub yus, txeeb zaub noj thiab na. Qab npaum li qhov nej pom no, txeeb zaub noj thiab na. Tej ntug kev xwb tab sis noj qab tshaj plaws li na tsoom saib sawv daws na. Cov zaub mos mos thiab mas tshis mas noj qab tiag tiag li. Noj qab tiag tiag li na tsoom saib sawv daws. Niag ntsej muag me pem no tsis tshua qab pes tsawg, tsis tshua qab los npaum li os niag no thiab niag txiv no thiab. Ob niag tom no mas noj ti mas noj kom ti nkaus av ntag na ob niag no na. Kheev noj tshaj plaws li na ob niag tom no. Ob niag no kuj kheev noj tshaj plaws thiab ne, ob niag no mas noj ti kuj noj ti nkaus av lawm thiab na. Ob niag no ntag lauj, ob niag no mas kheev noj tshaj plaws li na. Saib, ob niag tom no kuj kheev noj tiag tiag. Saib ti nkaus noj qab tiag tiag lawm. Qhov tsis qab mas yeej tsis hais li na, yeej qab tshaj plaws li na. Saib noj tib pliag xwb twb tso tag npaum li qhov nej pom no na. Tso tshaj plaws li na, nws kuj noj kiag li os ib sij hawm xwb na. Tab sis mas tso tshaj plaws li na. Kheev noj tshaj li niam no. Saib niag maum los tom no kuj kheev noj tshaj plaws li thiab na. Noj mas sib txeeb noj li ntag na, tab sis niag me me pem no tshua noj niag pem no na. Niag txiv ntawm no thiab cov tom no mas noj mas yeej noj qhov twg mas noj qhov ntawd kom tag cov zaub ntawd mam li so xwb na. Ces lub sij hawm no kuv coj nej los saib kuv cov tshis uas noj zaub qab tshaj plaws los xaus li no lawm xwb na. Lwm niaj lwm zaug yog tias muaj sij hawm no kuv rov qab thaij rau peb sawv daws tau saib thiab na. Nyob zoo nej na, nej yuav yug tshis no ces nej yuav tsum sau ntawv nug kuv saib yuav ua li cas tshis thiaj li noj qab zaub npaum li qhov nej pom ntawm no na. Nyob zoo nej sawv daws thiab na.